Okwatsirwe ni Jacqueline Natukunda, omutuura wa Kyamakanda, Buyanja Town Council omuri Rukungiri District. Mercy Turyaheebwa, nyina w'omwana obaire ayibirwe, naagira ngu abaire yaashohora kakye okuza kugaruka nikwo kushanga omwishiki ogu ahagatiire omwana we, ku amumushabire yaamwangira baatandika kumurwanira. Haza ngu irooko ogyende ngu omwana n'owangye. Hati tugira tuti, Hati shi tuta omwana, tutukana ow'omukazi ogu, tuti iwe, tuti iwe noomugira ngu n'oweye, ata, ati omwana n'owangye. Ku naamutwara naamutwara aheza agira ati ori omuntu wangye. Oriya yaayenzire ngu arwane nawe, ku yaaza kugumizamu kukaayana nawe yaayenda ngu amuteere. Dokita Andrew Okoki ori mukuru w'eirwariro rya Nyakibale naagira ngu omwishiki ogu ataahire omu irwariro nk'oizire kureeba omurwaire kwonka ngu abaire aine ebigyendererwa ebindi. Naye ekituyambye abasawo babadde alert n'aba caretaker bonna babadde alert ne bamulaba ng'ayagala kutwala omwana ne bategeeza ba security bonna ne bagenda ne bamuggyayo. Dokita Okoki yaashaba abazaire okuza aha buzoora maisho bakakuuma abaana baabo. Naffe mu ddwaliro tulina security naye security kintu kyaffe ffenna nti buli muntu alina okulaba nti waali, omwana waali, ebintu bye weebiri naye ng'eddwaliro tugenda kukola ekisoboka kyonna nga bulijjo okulaba nti buli muntu bw'abeera mu ddwaliro wano abeera mu butebenkevu. Omuganda okuruga Rukungiri, omuny'ishengyero wa Rukungiri Munisiparite Erisa Rutahigwa ahaire enshaho 50 za siminti okuhwera okwombeka Town Council Primary School omuri Rukungiri. Hati ku orikuba otaine ekiraasi nk'eki oshanga ngu omuntu ori neighbour hanu aha n'eishomero eri oshanga naamwiha aha naaza kumutwara omu gandi mashomero kandi garikushaba n'eseete nyingi kandi eri n'eishomero rya gavumenti. Itwe tutakatandikire block egi mwashanga nitwombeka tube twine challenges z'amaani aha. Twine abaana kikumi na abari omu nursery bari omu mashomero omu kaju k'amakuuku aka aku mwareeba. Secondly hariho n'eclass emwe tube nitugipayinga tugikoresa bwesherekye omu buryo bwaitu kugira ngu abaana baitu bakaabaho. Babazaire hamwe na mukuru w'eishomero eri nibagira ngu batwire nibakorera omu mbeera mbi. Kwonka abaana tube nitubata nk'omuri egi emwe abaana barikuhika omuhendo gw'abaana baingi nka igana, obundi abumwe tubatwara aheeru, obundi tuimprovisingisa n'ezindi ekiraasi. N'obujunaanizibwa bwaitu abeebembezi. Mwareeba na hanu twaba twineho ba kansara barikuruga omu kyanga eki, tukagira ngu ingaha ka tuboneze amashomero gaitu mbwenu nitwenda ngu gaze aha standard abaana baitu babaase kwija aha tutari kuza hare munonga na n'eishomero eri. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.